Parolas Varsovio, la naskiĝurbo de Esperanto. Bonvenon, gesignoroi, en la laŭvica programo de la Esperanto Radio Varsovio. Ĉi foje jam 1354, kiu aŭdiras la 15 de oktobro 2024. Por ĝi invitas vin hodiaŭ tute aparte Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, kaj Maciej Jaskot. Kaj en ĝia programo vi trovos aktualaĵojn, sciencbultenan rubrikon. Krome ni peras la alvokon de Anatolij Jonesov el Uzbekio, la fondinto kaj prizorganto de la enciklopedia projekto Samarkandiana. La invito kun partopreni la tagon de Samarkando, kiu okazos post tri tagoj. Plurloke en la interreto ekis la septembraj eventoj en Poznano, kiel fermiĝintaj tie interlingvistikaj studoj. La Esperanto Comunuma Cultura Evento Arcones kaj Linguistica Congresso. Hodiaŭ en nia antaŭ mikrofona interparolo profesorino Ilona Kutne donas informojn pri la labora parto, kiun ŝi komencis post ĉi tiuj eventoj. Bonvolu aŭskulti komence aktualaĵojn. La 24 oktobro en Pollando ne festis tradicie la instruistan tagon. Gi estis la okazo por esprimi dankon pro la pedagogia laboro de instruistoj, unuavice instruistinoj, nome laŭ la lastaj informoj de la edukministerio, en la pola instruisistemo laboras 580.387 instruistinoj kaj 134 instruistoj. Fine de septembro de la pasinta jaro, laŭ la printempa informo de la ministerio, virinoj konsistigis 90% de la instruista personalo en antaŭlernejoj. Se temas pri la aĝo de la instruistoj, mezume pola instruistinoj havas 46 jarojn kaj pola instruistoj 48 jarojn. Compare alla donitajoi al 2012, la agio della pola instruistoi altigas. La plei agia laboranta pola instruisto actuale havas 87 jaroin, cae la plei iuna 21 jaroin. Plei multei pola instruistoi laboras en basei lerneioi, 22% en lerneioi super elementai, 17% laboras en antaŭlernejoj kaj 7% en aliaj klerigaj centroj. La plej grandan grupon konsistigas instruistoj diplomitaj, tio estas atinginte la plej altan gradon de la profesia avanco. Kiel informis papagentejon? La gazetara representanto de Vini Portugal, Maria João Menezes, en la unua duono de la 2024 el Portugalio al Pollando oni exportis 7,85 milionoin da litroi da vino, kun la suma valoro de 18,900 milionoi da euroi. Gis nun la rekorda laŭ ĉi tiu vidpunkto estis la 2023 jaro, sed en la sama periodo de la nuna jaro, do la unua jarduono, oni notis kreskon je 3,3%. Entute en 2023 al Pollando estis exportitai de 5,68 milionoi da litroi da Portugala vino, cun la suma valoro de 36,5 milionoi da euroi. Pollando trovigas tiel sur la deca loco en la rangolisto de la plei grandai importantoi de la Portugalai vinoi, laula vid puncto de ilia vendo valoro.
Cun ciu iaro crescas la nombro da companioi liverantai la Portugala in vinoin sur la polan mercaton. En 2023, inter la plei grandai importantoi de la Portugalai vinoi, troviges Francio, Usono cae Britio. Iliai acetoi havis la valoron de respective 103,5 milionoi da euroi, 100,1 milionoi da euroi, cae 88,5 milionoi da euroi. Varsovio daurigas la Esperanto elsendon. Pri autuna vespero cantis feri floro, temas pri tutte nova canto por la vortoi de Ulrich Matthias. Ni daurigas la programon de la Polare Tradio. Bonvolu nun ausculti nian sciencan bultenon. Polaj sciencistoj kaj projektantoj rekonstruis vestojn de reĝoj kaj reĝaj patrinoj kaj episkopo el la mezepoka Nubio, baze de la pentraĵoj iam ornamantaj la katedralon en Faras. La taskon entreprenis arkeologoj el la Varsovia Universitato kaj projektantoj el la Supera Lernejo de Socia Psikologio. La originalei pentraĵoj troviĝas aktuale en la kolekto de la Nacia Muzeo en Varsovio kaj en la Sudana Nacia Muzeo en Kartumo. Por rekonstruo estis elektitaj po du reĝaj vestoj kaj du vestoj de la reĝaj patrinoj en la deka kaj en la fino de la dekdua jarcentoj. Baze de ili plej bone prezentiĝas ŝanĝoj, kiujn al Nubio alportis kristanismo, kiu venis tien el Konstantinopolo en la sesa jarcento. Samtempe videbliĝas en ili influoj bizancaj, lokaj tradicioj kaj influoj de la islama mondo. La rekonstruitajn vestojn por plene bildigi ilian fizikan formon prezentis dum speciala sesio modeloj reprezentantoj de la sudana socio el Nederlando kaj Germanio. La fotosesio okazis en la preĝejo de pastoro Van Ars en Hago. Tiun unikan kolekton de orienta modo ekde la 17 de oktobro eblos rigardi en la Pariza Luvro. Anticipis ĝin la hodiaŭa popularscienca sesio en la centro de la Pola Civilizacio ĉe Sorbono. La organizantoj ĉiokaze atentigas, ke ĉi tiu prezento en la tempo, kiam en Sudano okazas tragika interna milito, donas ŝancon memorigi al la mondo
Ne nur pri la brave loĝantoj de ĉi tiu lando, sed ankaŭ pri ĝia riĉa heredaĵo, hodiaŭ aparte minacita. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Kiel informas nin Anatolij Jonesov el Uzbekio, la fondinto kaj prizorganto de la enciklopedia projekto Samarkandiana, la 18 de oktobro oni festos tagon de Samarkando. Samarkando fieras pri sia 2760-jara historio. Samarkando estas urbo en la listo de la Monda Heredaĵo de UNESCO, kultura ĉefurbo de Kosoŝo, monda turisma kultura ĉefurbo, kaj la gastiganto de la 42 sesio de Ĝenerala Konferenco de UNESCO 2025. La tago de Samarkando celas refokusigi la rigardon al alloga belo, unika aromo kaj arkitektura unikeco de Samarkando. Oni do alvokas, ke almenaŭ por momento oni transformu siajn pensojn kaj sentojn en ion kreivan, por el la fundo de la animo esprimi naskitajn ideojn pri tiu ĉi speciala loko. Tio ebligos igi de nove Samarkandon rendevuejo por homoj kaj kulturoj, tradicioj kaj novigoj, por oriento kaj okcidento, sudo kaj nordo. Tiel ĉiam estis en la pasinteco kaj estu tiel ankaŭ en la estonteco. La organizantoj atendas do vizioin pri Samarkando en la formo de ekzemple persona letero al Romo del Oriento, salutoin prozain au verkitain en la formo de poemo, canto, muziko, desegnajo, foto kaj tiel plu. Ciuin sendu alla adreso imoposo86@yahoo.com. La plei interesai contribuajoi estos publicigitai en la landa gazetaro kai en la venontai eldonoi de Enciclopedio de Exterlanda Samarkandiana. Ciu ricevita messaggio estos danke agnoskita kai la rapporto pri la evento estos sendita al ciui partoprenantoi. La partnero de la projekto estas Samarkanda Internacia Teknologia Universitato. Parolas Pola Retradio en Esperanto. Estas granda plezuro transdoni la 14 de oktobro bon dezirojn al profesorino Kutny. La 14 de oktobro estas la tago solenata en Pollando kiel tago de instruisto. Kaj studojaro komenciĝis. Mi ŝatus scii, kio estas ĉe vi, kio okazas nun en la Universitato de Adam Mickiewicz. Dankon pro la rememorigo pri la tago de instruistoj. Praktike mia ĉefa kariero en la universitato finiĝis. Cetere morgaŭ estos iu adiaŭo flanke de la universitato, sed mi tamen ne adiaŭas ĝin tute, ĉar mi iĝas profesoro emerito. Tio signifas, ke mi povas ankoraŭ kontribui al la laboro de la universitato, kaj unu el tiuj kontribuoj estas la kurso, kiun mi gvidas kun mia kolego Michael Faris. Temas pri internacia komunikado, internaciaj lingvoj,
en la angla lingvo, kiu kompreneble estas iu speco da kurso da interlingvistiko, kiu entenas la problemon de internacia komunikado kaj ankaŭ traktos Esperanton. Krome mi ankaŭ havas doktoriĝantojn, tri doktoriĝantinojn precize, kaj ankaŭ kun ili mi konsultiĝas de tempo al tempo. Kaj ja, en la pasinta jaro ne sukcesis startigi la magistrajn studojn, tamen iuj ĉinaj studentoj alvenis. So, al tri cinai studentoi mi havas occupoin pri Esperanto. Kai komponeble mi havas multajn planojn por eldoni ankoraŭ librojn, redakti revuon, fari laborarojn kaj tiel plu. La plej proksima plano, kiu baldaŭ realiĝos en la ĵusaj tagoj, estas denove forveturo al Hungario kaj denove en la kunteksto de la centjariĝo de profesoro Serdahej. István Serdahej instituciigis la universitatan instruadon de Esperanto kaj ankaŭ la sciencan esploradon. Li devis starti de la nulo, ĉu ne, ĉar ne estis similaj spertoj ellabori la studprogramon, la studmaterialojn kaj fari ankaŭ grandegan esploran laboron, kiu ne estas tiom videbla kiel nuntempe, kiam en la reto ni tuj ekscias, se io okazas, kaj ĝuste pro tio mi eldonis tiun libreton el malnovaj artikoloj, kiu tute ne estas alireblaj, kaj la festo estos la plej granda, ĉu ne? Mi iam faris prelegojn kadre de ilei kongreso, ankaŭ de la Esperantola kongreso dum UKO rete ambaŭ, kaj nun la ĉefa konferenco dediĉita al li estos tuttaga kaj partoprenos iamaj studentoj, do estos iu speco da renkontiĝo ankaŭ de iamaj Esperanto studentoj. Koran dankon pro tiu ĉi proksimigo. Ni do deziras unuavice por morgaŭ, ke vi havu belan feston, kaj por tiuj eventoj en Hungario, jes, ke vi ankaŭ havu belan feston kun rememoroj, sed ankaŭ kun la rerigardo al la laboro farita de profesoro Serdahej. En kelkaj komunikiloj jam aperis ampleksaj intervjuoj kun vi, raportoj en edukado.net, sezonoj.ro. Ankaŭ Libera Folio donis multan atenton al la finiĝintaj en Poznano interlingvistikaj studoj. Nun la ĉefan torĉon almenaŭ dume transprenas la Ĉina Universitato. Ĉu vi havas iujn pli proksimajn informojn, kiel tio funkcios en Ĉinio? Aliflanke en Libera Folio vi menciis profesoron Nikolao Dolz, kiu eventuale povus en iu formo daŭrigi tiun laboron, kiun vi faris en Poznano. Do, en Cao Zhuangdu, el miaj studentoj, el tiuj magistraj studoj, kiuj funkciis dum la pasintaj du jaroj, tiuj du studentoj, Nuba kaj Briko, ricevis laboron en la Esperanto-muzeo, kaj Nuba ankaŭ povas instrui en la Esperanto-fako. Laŭ miaj informoj en la sekva jaro startos de nove nova grupo, ĉar bedaŭrinde nek en tiu ĉi jaro nek en la pasinta jaro startis nova grupo, kiu jam iom timigis min, sed ŝajnas, ke sekvontjare tio povos starti, kaj nun jam estas tie homoj, kiuj povas kontribui, de lokaj homoj, ĉar ĉiam estis eksterlandanoj, ankaŭ nun estas tie Alessandra Madella, kiu instruas, sed necesas ankaŭ ĉinoj, kiuj tie povas doni la bazan stabon. Alia tipo da studoj, kiuj fakte startis en 1998, estas la postdiplomaj studoj. Do, por maturaj esperantistoj, mi diru, ĉu ne, kiuj volas ankaŭ iom pli larĝigi sian horizonton pri esperantologio kaj interlingvistiko, kaj tia temas nur pri esperantologio kaj ĉefe en tiu distanca formo, kiu nun ebligas jam la tekniko. La lasta grupo nur unufoje en septembro havis surlokan renkontiĝon, kaj la aliaj renkontiĝoj estis tra la reto kaj semajnfine. Kaj nun ni traktas nun kun Nikolao Dolz, kio li povas fari. Do, principe li povas tiun studojn transpreni,
nur la problemo estos la loco kaj ĉefe la financa flanko, ĉar ĉe ni mi ĉion faris, ke ĝi estu malmulte kosta, ja mi konscias, ke se homoj entreprenas ion, tio estas aldona al siaj nepraj revoj, ĉu ne, do estas iusence lukso, do tiam, se ĝi estas tro multe kosta, tiam ili ne povos tion pagi, kaj aspektas tiel, ke tiuj studoj tie kostus ĉirkaŭ trioble pli, ĉu ne, la balearaj insuloj, kie oni kalkulas laŭ normalaj kondiĉoj, tio kostus pli. Mi devas tion diri, ke mi sukcesis teni tion tiom malmulte koste, ĉar niaj instruantoj ne postulis veran salajron por sia laboro, kaj ankaŭ mi faris pli ol duonon de mia laboro senpage dum 26 jaroj. Se oni vere volus laŭ komercaj principoj funkciigi la studojn, tiam ni ne povintus tion fari, kaj verdire nun mi ne scias kion fari, ĉar aŭ pli precize ni vidos, ni povos provi, ĉu ne, ĉu estos tiuj anoncoj ne sufiĉas iuj, ĉu ne, por vere, ke eĉ tiu pli alta partoprenkotizo estu sufiĉa por la normala funkciado, ni devus havi 20 homojn. Kaj mi bone scias, ke ĉiun trian jaron mi devis multe batali, ke estu 20 homoj, do mi ankoraŭ ne scias, ĉu tio estos reala ebleco, se ĉiukaze miaflanke mi faras kion mi povas. Koran dankon pro ĉi tiu informoj, eble la lasta demando dum nia hodiaŭa renkontiĝo, ĉar mi ne tuj volis voki vin kaj preni vian tempon, ĉar mi sciis, ke post la fino de la studoj tute aparte post la kongreso, kiu okazis en Poznano, estis necesa tempo por iomete ordigi la aferojn, sed certe en la estonteco vi planas, ke tiu ĉi renkontiĝo, grava renkontiĝo kun interlingvistika sekcio alportu iun konkretan frukton por tiuj, kiuj ne partoprenis. Do, nun homo jam povas legi la raportojn pri tio en edukado, ne kie mi mem sendis, kaj verŝajne en la novembra numero de revuo Esperanto aperos ankaŭ la raporto de Antonio Leoni de Leon, kiu el Costa-Rico partoprenis la konferencon. Do mi devas diri, ke mi tre ĝojas, ke mi sukcesis venigi kolegojn el diversaj universitatoj kaj iel montri al la lingvistika mondo, ke estas deca reprezentantaro de interlingvistiko kaj esperantologio en la akademia medio. Ni estis en tute 12 personoj por tiu sekcio, kaj kompreneble mi ŝatus, ke la materialo estu libro, niam planas tion kune kun Nikolao Ros, kun kiu mi gvidis tiun interlingvistikan sekcion. Ni redaktos ankaŭ libron, kiu estus pli larĝa, ĉu ne, ĉar tiuj 12 temoj estos sufiĉe malsamaj, do tio estos iu kaleidoskopo, sed ni ŝatus akiri ankaŭ kontribuon de aliaj kolegoj por havi iom pli koheran aŭ decan trarigardon de interlingvistiko kaj esperantologio. Kaj ĉar ĝi estas angla lingva, ni ankoraŭ klopodos, ke ĝi estu eldonata ĉe iu konata fama eldonejo kaj tiel efektive atingu la eksteresperantistan mondon. Ĉar ofte temas pri tio, ke oni pro tio ignoras Esperanton, eĉ lingvistoj, ĉar ni ne estas sufiĉe bone reprezentataj. Se ni bone prezentas Esperanton en diversaj konferencoj, en diversaj libroj, do tiam ili akceptas, do tiu libro estas anglalingva libro, tiel ankaŭ aliaj kolegoj povos legi. Do mi ofte diras, ke esperantistaj sciencistoj havas fakte duoblan taskon, ĉar ili devas prezenti siajn rezultojn kaj diskuti kun la esperantista mondo, kie evidente oni povas diskuti pri tio, sed samtempe li devas ankaŭ prezenti en la ekstera mondo, por ke oni sciu pri tio, kaj ne sekvi iun vere sektecan aliron, ke ne, ne, Esperanto estas iu alia afero. Ne, Esperanto estas lingvo, kaj eĉ mi dirus, ke natura lingvo, tio estas jam aliro de multaj aliaj kolegoj, do ni devas analizi ĝin laŭ similaj metodoj, kiel aliajn naturajn lingvojn oni analizas, kaj enkadre de tio montri,
Tio estas la specifeco de Esperanto. Do tio estas nia tasko kaj mi esperas ke iomete mi sukcesas al tio kontribui dum mia tuta funkciado en la universitato, kaj temas jam preskaŭ kvardek jaroj dediĉitaj al la universitata instruado de Esperanto. Mi provis iel kunlaborigi la homojn, ĉu ne, ĉar unuope ni estas malfortaj, sed se ni sukcesas kunlabori, tiam ni povos iel ion montri alla mondo. Koran dankon, gratulon ancora ufoje, kaj bonan laboradon, kaj tio signifas, ke se estos iuj konkretaj fruktoj, aŭ konturiĝos iuj konkretaj aferoj, ni denove havos la plezuron gastigi vin antaŭ nia mikrofono. Koran dankon. Nia antaŭ mikrofona gasto estis profesorino Ilona Kutne. Finiĝas, gesinjoroj, nia laŭvica Esperanto-elsendo de la Pola Retradio en Esperanto. Ni adiaŭas vin. Grandan plezuron kaŭzos al ni kaj kiel senavaran kompenson ni traktos viajn reagojn, komentajn aŭ subvencian donacon, eĉ plej modestan, pro kio ni anticipe dankas. Ĝis la reaŭdo.